warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Leni Astuti dengan NPM D19020. Di sini saya akan menjelaskan tentang maintenance. Baiklah, untuk alat yang akan di-maintenance yaitu alat hardness tester atau alat uji kekerasan yang biasanya digunakan pada praktikum material. Adapun bagian-bagiannya, yang pertama ada plot atau kepala, yang kedua ada tombol on, yang ketiga ada dudukan spesimen, yang keempat ada tombol set, yang kelima itu ada spindle, yang keenam itu ada tuas start atau pull, yang ketujuh ada layar monitor, yang kedelapan ada tombol off, dan yang terakhir itu ada indentornya. Pada alat ini prediksi maintenance-nya itu biasanya untuk jangka waktu 1 tahun dengan tipe model 206EX dengan serial 4812 dan voltasenya 230. Untuk preventif maintenance-nya biasanya dilakukan perawatan atau pengecekan minimal 1 bulan sekali, yang mana yang dicek adalah arus listriknya, cara kerja layar monitornya, pemberian oli pada spindle dan ulir spindle, dan juga pengecekan pada indentornya. Yang indentor biasanya indentor yang digunakan itu ada 2 jenis. Yang pertama itu ada berlian yang berbentuk piramida terbalik dan bola baja. Untuk corrective maintenance-nya yang biasanya terjadi pada indentornya. Karena kerusakannya biasanya terjadi karena pada saat pengujiannya sering tidak sesuai standar. Contohnya misalkan untuk menguji aluminium digunakan untuk pengujian baja. Untuk TPM-nya tersendiri yaitu menambahkan karet atau kain pada spindle-nya supaya tidak licin pada saat pemberian oli di ulir spindle.